Dos pájaros estaban peleando por una fruta. De repente, la fruta voló por los aires y apareció un hada que se la comió. Los pájaros quedaron sorprendidos. Entonces, el hada sacó una semilla de su boca. Apareció otro hada y calmó a ambos pájaros. Luego, llamó a otras hadas que cavaron un hoyo con un palo y plantaron la semilla en la tierra. Un hada hizo llover y otra dirigió la luz del sol hacia la semilla. Un hada usó magia sobre ella. Pronto, una planta comenzó a crecer y rápidamente se convirtió en un árbol enorme. Cuando un hada tocó el árbol, florecieron flores en él. Los dos pájaros se alegraron mucho al ver esto. Crecieron hojas y el árbol pronto se llenó de frutas. El hada dejó caer muchas frutas para los pájaros, haciéndolos muy felices. Comenta y dinos cuál es tu fruta favorita.